Dzień dobry. Moi drodzy, dzisiaj będzie taki odcinek może bardziej przyrodniczy. Jesteśmy w okolicy dawnego szybu Zofii, ale żadnych zabudowań po tym szybie nie uświadczycie. No i na czym się dzisiaj skupimy? Moi drodzy, skupimy się przede wszystkim na zanieczyszczeniu lasu mikroplastikiem, ponieważ otacza nas totalny syf i płakać mi się chce, jak nagrywamy to intro. Natomiast postaram się Wam też opowiedzieć troszeczkę o historii tej okolicy, aczkolwiek o samym szybie Zofii wiadomo mi naprawdę mało i właściwie całą wiedzę czerpię z forum Eksploratorzy. W okolicy są też garaże, za nami jest osiedle, natomiast gdyby tam wejść za Bartka, to doszlibyśmy do torów prowadzących na Hebzie i na Bobrek. No i cóż, tutaj w tym areale jest też obszar imprezowy i niestety tych puszek i butelek jest bardzo dużo. Po filmie na sam koniec, to znaczy na koniec filmu, powiem Wam, w jakim czasie udało nam się zapełnić 4 worki o pojemności 35 litrów. Każdy las zasługuje na mir i porządek, zwłaszcza, że ten, moje ukochane miejsce na ziemi, jest lasem wyjątkowym. Stanowi on żywe świadectwo tempa, w jakim natura odzyskuje to, co jej, zaliczając się do fenomenu tzw. czwartej przyrody. Są to miejsca przekształcone przez człowieka, w których później aktywność ustała, za to swój wielki powrót ogłosiła sama matka natura. Dziś ciężko mi sobie wyobrazić, z jakim rozmachem musiało tu dawniej toczyć się wydobycie. Obecny las był kiedyś misternie zaprojektowanym organizmem przemysłowym, toczącym życie w rytm szycht. Zazwyczaj spacery zaczynam przy dawnym szybie Zofii, dzisiaj przetrwałym już jedynie w formie nazwy ulicy w dzielnicy Godula, miasta Ruda Śląska, a mówiąc ogólniej w rejonie styku dzielnic Godula, Orzegów i Hebzie. Korzystając z okazji chciałabym wtrącić kilka słów o samym szybie. Kilka, bo tak naprawdę informacji znalazłam jak na lekarstwo. Wszystkie przytoczone tutaj pochodzą z forum Eksploratorzy. W pierwszej połowie XIX wieku wydobycie węgla w omawianej części dzisiejszej Rudy Śląskiej zaczęło się intensywnie rozwijać. Jedną z ważniejszych inwestycji była kopalnia Orzegów, uruchomiona w 1829 roku przez śląskiego przemysłowca Karla Godulę. Z czasem mniejsze zakłady górnicze zaczęły być włączone w większe przedsiębiorstwa, co było typowe dla rozwijającego się przemysłu wydobywczego. W 1844 roku kopalnia Orzegów została włączona do powstającej kopalni Paulus, czyli późniejszej kopalni Paweł. Głównym szybem tej kopalni stał się szyb Zofii z niemieckiego Zofienschacht, którego budowę prowadzono w latach 1848-1850, czyli już po śmierci Karla Goduli. Szyb pełnił kluczową funkcję w strukturze zakładu. Umożliwiał transport urobku na powierzchnię oraz komunikację z podziemnymi wyrobiskami. Był jednym z podstawowych elementów infrastruktury kopalni w pierwszym okresie jej funkcjonowania. Eksploatacja szybu trwała jednak stosunkowo krótko. Po około 29 latach działalności został on zamknięty w wyniku katastrofy górniczej. W drugiej połowie XIX wieku rozwój kopalni przeniósł się na inne szyby. W latach 1860-62 powstały Godula i Szafgocz, które przejęły główne funkcje wydobywcze i wentylacyjne w zakładzie. Na mapach z początku XX wieku szyb Zofii był już zaznaczany jako obiekt nieczynny. Z biegiem czasu jego infrastruktura została zlikwidowana, a miejsce po nim stopniowo zatarło się w krajobrazie przemysłowym regionu. Wracając do teraźniejszości, z przerażeniem możemy zaobserwować, że na terenach leśnych i poprzemysłowych ludzie masowo wyrzucają dosłownie wszystko. Odpady komunalne, meble, sprzęt AGD. Plastik należy do najbardziej trwałych odpadów pozostawianych w środowisku naturalnym. W zależności od rodzaju tworzywa i warunków środowiskowych, jego rozkład może trwać od kilkudziesięciu do nawet kilkuset lat. Szacuje się, że typowa plastikowa butelka wykonana z politereftalanu etylenu może rozkładać się około 450 lat, a plastikowe torby nawet od kilkuset do około 1000 lat. Co istotne, plastik zwykle nie ulega pełnej biodegradacji, lecz rozpada się na coraz mniejsze fragmenty, tworząc mikroplastik, który pozostaje w glebie i wodzie przez bardzo długi czas. Jednym z największych problemów związanych z obecnością plastiku w środowisku jest właśnie powstawanie mikroplastiku, czyli cząstek o wielkości poniżej 5 mm. Mikroplastik powstaje w wyniku powolnej degradacji większych elementów plastikowych
i może gromadzić się w glebie, wodzie oraz powietrzu. Badania wskazują, że gleby mogą zawierać nawet wielokrotnie większe ilości mikroplastiku niż środowiska morskie, ponieważ cząstki te trafiają tam m.in. z odpadów komunalnych, nawozów czy osadów ściekowych. Zanieczyszczenie gleby mikroplastikiem wpływa również na funkcjonowanie całych ekosystemów glebowych. Cząstki plastiku mogą zmieniać właściwości fizykochemiczne gleby, takie jak jej struktura, zdolność zatrzymywania wody czy zawartość składników odżywczych. W rezultacie mogą ograniczać wzrost roślin oraz negatywnie oddziaływać na organizmy żyjące w glebie, w tym drobne bezkręgowce i mikroorganizmy odpowiedzialne za procesy rozkładu materii organicznej. Obecność mikroplastiku w glebie wpływa także na zwierzęta żyjące pod jej powierzchnią. Organizmy takie jak owady czy inne detrytusożerne bezkręgowce mogą przypadkowo spożywać drobne fragmenty plastiku wraz z pokarmem. Badania wskazują, że cząstki te mogą uszkadzać ich układ pokarmowy lub powodować tzw. pseudosytość, przez co zwierzęta pobierają mniej pokarmu i gorzej uczestniczą w procesie rozkładu materii organicznej w glebie. Wyrzucanie śmieci w lesie ma również bezpośrednie konsekwencje dla innych zwierząt. Plastikowe odpady mogą zostać połknięte przez ptaki, ssaki lub inne organizmy, prowadząc do zatkania przewodu pokarmowego, niedożywienia lub zatrucia substancjami chemicznymi uwalnianymi z tworzyw sztucznych. Fragmenty mikroplastiku mogą także przedostawać się do roślin i łańcuchów pokarmowych, a następnie trafiać do organizmów wyższych, w tym ludzi. Dlatego nawet pojedyncze działania, takie jak sprzątanie odpadów w lesie czy na łąkach, mają realne znaczenie dla ochrony środowiska. Usuwanie plastiku z natury ogranicza jego dalszą degradację do mikroplastiku oraz zmniejsza ryzyko jego przedostawania się do gleby, wód i organizmów żywych. Regularne akcje sprzątania przyczyniają się więc nie tylko do poprawy estetyki krajobrazu, ale przede wszystkim do ochrony lokalnych ekosystemów i zdrowia środowiska naturalnego. A jeśli łączymy przyjemne z pożytecznym, zażywając świeżego powietrza, odkrywając historię i sprzątając, to gdzie wady? Mniej niż 10 minut, chyba bardziej 5, nawet nie zdążyłam szczerze mówiąc odpalić stopera. I to jest absolutnie promil tego, co tutaj się znajduje. Plastiki, szkła, ale też jakieś wielkogabarytowe odpady. Tam po drodze minęliśmy na przykład wyrzuconą w krzaki umywalkę. To jest bardzo smutne. Ten las to jest przykład i taka świątynia czwartej przyrody, czyli tej przyrody, na obszarze której kiedyś człowiek dokonał bardzo dużych zmian, ale w krótkim czasie natura odebrała to, co jej. Jeżeli założymy, że kopalnia Paweł, która tu kiedyś istniała i pod którą podlegał też szyb Zofii, truła, prawdopodobnie nie była najlepszą rzeczą, która się przytrafiła środowisku, ale to, co robimy teraz, jest po prostu okropne, a najbardziej boli mnie to, że jeżeli przechodziły obok nas jakieś osoby, to bardziej spojrzeli na nas jak na kretynów, niż wyrazili jakiekolwiek zainteresowanie, a tym bardziej chęć pomocy. Natomiast jeżeli mimo wszystko ten film Wam się podobał, to zapraszam do subowania kanału, do zostawiania łapek w górę. Bardzo dziękuję wszystkim moim patronom i z góry dziękuję wszystkim osobom, które zechcą dołączyć do grona patronów. Nie zapomnijcie też o dzwoneczku, żeby nie ominęły Was żadne nowe filmy. W okolicy są też garaże. Co? A, że ja... Kurde. Tak. Dobra, no ludzie nie ten... No. Ludzie znają takie słowa. No dobra, ale chyba to zasłania. No i na koniec filmu powie... Co? Nie może być. No głupia. Dobra, to może tak, co?